Naghahanda naman sa pagbakuna kontra sa COVID-19. Limitado sana ang supply ng bakuna kontra sa COVID-19 na maabot sa Kabikolan. Duang eskulahan sa segundo distrito kan Albay, babaaguhanan nin pangaran. Hazard pay kan mga frontliners nasa entonces pa. Sa lado nasyonal, Duterte handa manggiraray na magpatadok nin bakuna kontra sa COVID-19. May diretsyon publiko na maisihan ang kasunduan sa pagbakal nin bakuna. Issue sa University of the Philippines nagiging mainit. Bakuna halis sa China maabot sa masunod na bulan. Sa ibang nasyon, Argentina na yogyog nin makasog na linog. Sa lado ning Karawat, panggagana ni Prince Caperal kinuntestar. Detalles kan Bareta Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Preparado na ang gabos ng mga local government units sa Albay para sa sendang COVID-19 vaccine procurement asin vaccination plan mantang nagalat pa man nin giya hali sa gobyerno nasyonal. Sinabi ni Gobernador Al Francis Bichara na nagalat na sa nasindanin mga malinaw na giya sa pagbabakuna tanganing magkaigwaman sa diring vaccination procedure base sa itataong protocol. Idinugang pa man niya na ang siring na bagay na tokar na ninda sa pagtaripon kan League of Provinces of the Philippines. Sinabi niya na pwede sindang magpalas nin fundo para ibakal nin bakuna alagad kay po ang giya hali sa gobyerno nasyonal sa procurement asin kung si isay ang mga dapat matauaning prioridad sa mga babakunahan. Sa hintanawanin doon, napreparado na ang fundo asin bukas ang gobyerno probinsyal sa sharing scheme sa ibang LGU. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Dahil ang limitado man sana ang supply ng bakuna kontra sa COVID-19 na posibleng mag-abot sa Kabikolan sa mga masunod na bulan, nagpaluwas ng listahan ang Department of Health na iyoan matatawan ng prioridad na pwedeng matudukan kaini. Sa virtual presser kasungapon, sinabi ni Dr. Lulu Santiago kan DOH Regional Office na kasabay sa mga matatawan ng prioridad, iyoan mga frontliners, mga tios na residentes kan barangay, senior citizen, asinan indigent persons na ibabase man sa listahan kan Department of Social Welfare and Development. Sa ibang nalado, di pa masabutan kuno arin pwedeng mag-abot sa rehiyon ng supply ng bakuna siring man kunano ang brand kaini. Ang baretang ini hatod sa Indokan Downy. Bye-bye Bahay Rus kahit sa pambahay with Downy. Dagdag na barata hali dyan sa luwas si Luwens Barcena. Luwens kamen. Yes, salamat abi Derek Edwin and Ate Chi. Nakadalagan na mobile unit digdi sa Legazpi City Central Terminal sa LKY Grand Terminal. Dahilan ta medyo may problema digdi ang operasyon kan mga pampasahirong bihikulo, partikular na ining UB Express kan rotang Legazpi Tabaco, vice versa. Sa mga oras na ini, duwa sana ang pipalaog na UB Express unit digdi sa indang lugar asin apisar kayan so mga jeepney kan Legazpi Tabaco dahil na digdi nakakalaog. Ngunyan tabi Derek Edwin and Ate Chi o ni si Sir Romeo Obal ang presidente ka na UB Express sa Legazpi Tabaco na ruta nang aninang maisiyan ta sa iya kung ano ang mga iba pang impormasyon may kinaraman sa siring na bagay. Ibalyo ko tabi Derek Edwin ang linya kay Sir Obal may kinaraman digdi. Sir, si Derek Edwin tabi asin si Ate Chi kan DCGB pakiladawan tabi sir ana problema kayo ni. Ibalyo ko panlinya. Hello sir, marenaga po. Hello, good morning, Sir Edwin. Opo, anong problema tabi dyan? Sa ngunyan, dito ako ngunyan na maagang alas 6 kasi pinagpinding ninda yung transportasyon kan Tabaco Legazpi na UB Express. So, nag-apply na kami kang special permit.
wala pa silang release sa LTFRB. Pero kinausap ko si Sir Bots na kung pwede bigyan kami ng special permit. So, Yan. ang sabi niya sa akin, ang special permit nyo hanggang January 31, 2021. 31, 2030, January 31, 2021. Opo. So, araw-araw naman ako nagpapalop sa kanila. Sabi sa akin, mamaya baka daw ipapalop niya, mabigyan kaming special permit. Kasi ayaw naman namin na mapinding yung mga pasahero dito sa Legazpi going to Tabaco. So, So- mamaya, papalop ko kay Sir Bots kung bibigyan kami special permit o kailan nila i-release. Kasi nag-apply na kami ng special permit by group ng Bicol Intercity Transportation Corporation. Nasa 34 units po yan. Opo. So, So, mayroon na silang, pinareceive na namin doon na submitted na sa LTFRB. Di pang So, aksyon. ngayon, wala pa silang aksyon sa amin. So, bot sabi yun, Kaya pupunta sa LTFRB, wala yung persona. so, bot sabi yun tabi, sir. I-follow up doon. So, Yan lang po, sir. di ka mo nakakabiyahe ngun yan from Legazpi to Tabaco and vice versa. Mayroon kami na-approve 2 unit. Kasabay sila nag-apply sa Bakakay. 2 unit lang ang Tabaco, Legazpi. Unang tatanaw dyan. Ang nagbabiyahe dito. Natatanaw Yung dyan ka mo? Sabi nila, mababiyahe sila pero dito hindi makapasok dito sa LKY. O di paano dyan sa mga pasahero tabi na mapatabako? Kaya ngayon nandito ako para kasi inalalayan ko muna sila. Sila marami naman nagbabiyahe na mga auto. Kaya lang mahirap yung kuha namin dito sa LKY, di kami makapasok, kaya yun ang problema sa amin. Anyway, okay man yung kuha namin daw special permit hanggang January 31 pa. Pero di mo ka mong nakakaputan na papel. Wala kami nakapatol na papel, verbal lang. Ay, yan ang problema dyan. Tadi ka mong papel na pwede nilang ipiling na may special permit ka mo hanggang January 31, 2021. Kaya lang, sabi nila, valid man yung pinag-submit namin na application special permit na rin-receive kang LTFRB. So, new permit na apply namin. No, di nga tadi pa man ka mong nakakaputan na papel, kaya dyan ka mo pigsisitar. Kaya ngayon, hindi kami makapataya dito. Kaya mamaya, pupunta naman ako ulit sa LTFRB. Sige, okay. Sige po. Dapat masakasyo tulos ta grabing perwisyo ang sendo, tabi. Opo, sir. Hindi lang itong Tabaco, Legazpi may problema. Arin pa? Lahat na may problema. Jeepney, buses. Lahat sila, walang special permit. Kaya dito, kakaunti lang ban dito sa LKY. Wala na, ibang yung mga buses dito, pinalabas na rin nila. Okay, sige. So, sige tabi. We hope na matawan ka mo ngunyan ki permita nga ning sa mga pasero rin do, dahil man mapinginti. Opo, yun nga, inano ko, yung mga pasero dapat mabigyan sila ng assistensya dito. Okay, sige. Salamat tabi. Okay po, salamat, sir. Apo. Luwens. Okay. Okay. Sir, salamat tabi, sir. Si Sir Romeo Obial tabi Direk Edwin. Dakol yan ki mga pasero nag-aralat? May mga pasero nag-aralat dyan? Sa mga oras na ini, medyo taba-taba, wala pa, Ay, diit pa sana, pero kang na pinag-aagrangan ni Rididit, taday nakakalaog digdi sa terminal. Uni nga ni, may saro digding jeepney, taday pinalaog, tapos so iba pa nga pag-iriban ninda. Hisa hindi nagpalaog. So LKY, So LKY mismo. so LKY mismo, kapan ta kay ning makuhaan ni na lado na LKY management, may kinaraman sa Ano siring na pigaagad bagay. kan LKY? So special permit nga ni, Daing na-presentar sa mga driver. dae, Yan ang problema. tapat nguyat ako tayo ni linaw sa LTFRB
Alagad medyo madalang dumanan na impormasyon, kaya digdi na muna kita sa LKY Grand Terminal. Maalat-alat kami ni Kuya Boy, tangani ng Baka nalado. yaon lamang yan so nang mamahalakan terminal manager diyan. Roger. Baka makuha lamang nindo tanganing masabutan takon ano an rason kayan buda Roger. sa LTFRB. Roger Tabi Direct. Okay. Oo, Roger. So yan Tabi Direct na mga dagdag na istorya, abangan ng iba pang mga bungkaras kayan. Exclusive yan ka na DCGB News. Kay Basen Riboy Mata sa mobile unit. Ako po, si Luwens Bursi Barcena. Way back to you, Tabi. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Mas magiging maigos ang mga personalis kan Bureau of Fire Protection Bicol sa pagpapakasog kan sa indang kampanya kontra sa sulo asin pagsuporta sa implementasyon kan COVID-19 measures. Sigun kay Fire Inspector Aramis Balde, tagapagtaram kan Bureau of Fire Protection Bicol na mas magiging masigasig sinda asin ipagpapadagos ang pagpapagarumdom sa publiko na ingatan ang sendang mga pagrugaring na dainin pagikanan nin kalayo. Kasabay kay ni, padagos man sindang matabang sa iba-ibang mga ahensya ng gobyerno sa sindang mga lakdang kontra sa COVID-19 pandemic. Ano po, ipadagos na siya ng suporta sa mga programa ng Bureau of Fire. Kami po, yung magaling po sa Indo, lalo kaming nag-igos, lalo kaming minaluwas po sa muyang mga opisina para po ipadagos ang parundumong kamon, i-prevent ang kasulo. Kasi po sabi nga ni, dagdag man tayo dyan itong sa muyang kampanya para po sa against pandemic. Fire Inspector Aramis Balde kan Bureau of Fire Protection. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Day pang kasiguruhan kung gura naman ang hazard pay na pwedeng maresibikan mga health workers kan gobyerno probinsyal kan Albay na nabantadban sa mga laban kontra sa COVID-19 o sa laban kontra COVID-19. Sa pagtiripon kan sangguniang panalawigan kan Albay, sinabi ni Acting Provincial Health Officer Dr. Estela Zenith na day pa sila makasabi sa rason ng kinakaipuan panghalaton kung ano ang magiging rekomendasyon kan Department of Health. Enot kay hinagan ni kinatawan Vic Ziga na tugutan si Governor Al Francis Bichara na makipagkasundo sa DOH kung paano man matatabangan ng mga health workers na grabe ang sakripisyo na malabanan ang COVID-19 siringman matawanin marahay na serbisyo ang mga tinamaan kay ini. Mientras tanto, duwang House Bill na naipasar ni Albay 2D Congressman Joey Salceda ang aprobado na kan Committee on Basic Education sa ikatulong pagbasa kini. Ini may kinarama sa House Bill 1531 o an act changing the name o Pag-asa National High School in Barangay Rawis, Legazpi City to Legazpi City National High School. As in House Bill 1533 o an act changing the name of Ilawod National High School in Barangay Ilawod, Kamalig Albay to Kamalig National High School. Kinabi ni Salceda, utak ka nasabing mga propestong lakdang na pigalat na sana kan kung ano ang numero kan magiging Republic Act para sa duwang lakdang. Masolusyonan ang problema sa tubig matapos ang sanitary landfill asin preparasyon sa COVID-19 vaccination. Yan ang tatauaning prioridad ni Alcalde June Aguas kan Santo Domingo Albay sa primerong quarter kaining taon. Sa entrevista kan DCGB News kay Aguas, dahil sa pagrapado kan mga bagyo na distroso ang mga linya nin tubig halis sa pigkukuanan kaini pasisiring sa mga harong kan mga konsumidores kung kaya nakaka-eksperyensya sinda ning krisis sa tubig. Mientras na sinabi pa kaini na posibleng matapos saan ipinapagibong sanitary landfill asin ansay ng preparasyon na mangyayari na mangyayaring pagbabakuna sa oras na matawan na nin COVID-19 vaccine. As of now po, yung talagang pinaka-priority ko is as of now is water. Siguro po yung sanitary land po, matapos na po ang problema sa mga tatapukan sa pukisura na huban na po sa dire. So, of course, we are trying to preempt po ini pong mga possible na vaccination po ng national government. We are trying to look for funding. Yan ang boses ni Alcalde June Aguas.
Mientras tanto, magkakagawa ng dialogo ngunya na daw ang gobyerno lokal kan Piodoran Albay asin gobyerno provinsyal kan Masbate tanganing makahaman ng programa na ipapasunod kung in kaso igwan ng mga kalamidad asin emerhensya lalo na kung kadakol na Masbateño ang na-stranded sa Piodoran na yuman ang nanganganaan ng gasto sa pag-asikaso sa mga ini. Sinabi ng Alkalde Alan Arandia kan Piodoran na ipinadara niya sa Masbate si MDRRMO Chief Noel Orduña para ilatag kay Gobernador Antonio Cocan Masbate ang mga plano asin magkaigwanin win-win solution sa anumang na problema na pwedeng magluwas sa mga masunod na aldaw na envelto iyo ang mga Masbateño na na-stranded sa Piodoran. Naglaam si Arandia na magiging matrayumpo ang dialogo tanganing igwasindang susunodon na protokol. Pigtugutan na kan sangguni ang bayan kan Ginubatan Albay ang mga tricycle na magpasakay ng duwang pasahero sa pagkikipaghuron kan DCGB kay Kagawad Randy Gata, pamayokan Committee on Transportation. Dakol sinang nare-resibing reklamo mantang naridipisila ng publiko sa pagsakay kung kaya napapanahon man natugutan ninda ini. Kasunod kay ni igwa naman ng baong taripa na ipapaluwas alagad nasa proseso pa asin pigahalat pa na maaprubaran ini ni Alkalde Gemma Ann Onghoko. Sigun kay Gata sa siring na paagi mababawasan ang problema kan publiko sa transportasyon sa nasabing banwaan. Barata hali sa ibang nasyon. Pinatawan kan Korte kan Thailand nin 43 na taon na pagkakapreso ang sarong 65 anyos na Thai woman matapos insultuhon o batikuson ang royal family sa paagi kan sa iyang online post. Base sa pahayag kan abogado ni Ansian Prelit na si Attorney Pawini Chumsan o Chumsri na napatunayan na guilty si Prelit sa 29 magkakasiblag na violation na sa page share asin pagpost nin mga video clips sa YouTube asin Facebook sa pagultanan kan taon 2014 asin 2015. Dagdag pa man ni Attorney Chumsri na inot na pinatawan nin 87 taon na pagkakapreso si Prelit alagad ibinaba ini sa 43 na taon dahil bako man kay ni okay, inako man kini ang violasyon. Ini may kinaraman sa pagtuyaw sa royal family na suhay sa Lake Thailand na pig-apod na less majesty na nangahulugan na to do wrong to majesty sa English. Sinabi ni Attorney Chumri na gikan sa Thai Lawyers for Human Rights Group na ini ang kainit-unuting pinakalawig na sentensyang ipinataw kan korte sa mga siring na kaso. Base sa Thailand Penal Code Section 11 na ansisay man na mangratak, manginsulto asin magpapatakot sa hadi, reyna asin sa royal family, papatawan nin tulos agkud 15 taon na pagkakapreso sa kada pagsuhay na nakukomitir. Mantang pigkakarkulong 40 mga hoben na aktivista kan Nobyembre ang mapapatawan man kanasambit na penalidad asin wara nin maski saro sa mga kasong ipinataw na nag-agi sa pagdangog. Barata sa lado ning Karawat, istorya ngunyan sa social media ang panggagana ni Barangay Ginebra Center Prince Caperal matapos mapili bilang most improved player sa 2020 PBA Philippine Cup. Ina nagluwas matapos manutaran ang dapat nagkamit kan onra ayo si Justin Chua kan Phoenix Fuel Masters. Kung susumadahon ng kawat, si Capiral may katuwang sa Laucan Court na pirming nakaalalay sa iya, siring kay Scotty Thompson, L.A. Tenorio, Stanley Pringle, Japet Aguilar Sinibapa, si Chua solo kon minaratsyada para makatabang sa Fuel Masters. Makusog man sa media si Chua kung saan nakakuainin ng 2,000 na boto mantang si Capiral igwasa na nin 303 alagad daog si Chua sa boto kan mga players. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Duwang dwarf o duwende na mga uunano na mga giraffe ang nadiskubre sa Africa na may kan mga siyentipiko. Ang saro sa mga ini nakuha sa Sarong National Park sa Uganda, mantang ang saro nakuha man sa pribadong lati sa Namibia. Ang unanong giraffe na nakuha sa Uganda binansagan na Gimli na gikan sa dwarf
na karakter sa Lord of the Rings. Mantang Nigel naman ang pangaran kan nakuha sa Namibia. Kumpara sa mga ordinaryong giraffe na maabot sa 15 sagkod 20 pi ang langkaw, asin na sa 9 pi sa na si Gimli, mantang 8 pi sa na si Nigel. May pigapod na skeletal dysplasia ang duwa. Sa rong kondisyon, sa kababuldan, asin ini para sa ang primerong pagkakataon na nadiskubre ang nasabing kondisyon kan mga giraffe. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Tigres bakan kan Malacanang ang padangog nin sarong komedyanteng bading kani kumparar kain ang pagpili nin bakuna sa COVID-19 sa sabon na panlaba. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na daiman dapat ikumparar ang supply nin bakuna sa sabon na panlaba dahil ang bakuna limitado ang global supply mantang ang detergent soap igwanin market supply. Ipinaliwanag ni Roque na ang Pilipinas asin ibang developing countries nagaagawan sa pagkuanin bakuna hala isa natatadang 18% kan global vaccine supply. Enot kay niwaga sa social media ang tweet kan Pinoy comedian as in talk show host na si Jose Marie Borja Visiral o Vice Ganda kung saan sinabi kay ni nakunan mga Pinoy mapili ni sabon na panlaba. Dapat nang asahan na mas magiging mapili ang mga ini pagabot sa bakuna na itutudok sa indang lawas. Bareta, salado ng saludo magkita sa Newsbase si Mar de la Mar Carmen. National Deworming Month sa Pilipinas. Bilang kinihinagad ka mga eksperto sa salud sa Department of Health DOH sa publiko na magpartisipar sa Oplan Bulate para maging healthy, active at smart ang sa indang mga aki. Magkonsulta sana sa mga barangay health workers o sa rural health units sa inyong lugar para sa magkakanigong impormasyon. Tandaan, health is wealth. From Newsbase, Mardela, tayo ba? All tungkol sa detalles kang baratan kamugtakan kan panahon nasa linya ang Pag-asa Legazpi. Para po sa update sa itong panahon, rin namatan ang low pressure area ngunyanin maaga sa distansyang 20 kilometers northeng Sirangan kang Romblon. O sa distansya man na 150 kilometers Sulnupan, Timog Sulnupan, kan Legazpi City. Sa coordinates na 12.7 degrees north, 122.4 degrees east. Samantalang nakaka-apekto man sa eastern section kang Central Luzon, ang tail end ng frontal system as in northeast monsoon ang nakaka-apekto man duman sa northern Luzon. Sa magapon, ang mga probinsya kang Camarines Norte, Camarines Sur, asan Catanduanes, nilalauman man ang mga kalat-kalat hanggang sa malawakan ng mga pagkuran asin pagkikilat pagdaguldol. Samantalang ang ibang parte man kang Kabikulan, nilalauman man ang mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat man ng mga pagkuran asin pagkikilat pagdaguldol. Sa tamdaman man hanggang sa Makusog na Doros na halo sa Timog, Sirangan hanggang sa Norteng Sirangan at Mairal na may katamtaman hanggang sa Maalo na kadagatan. Iguaman nakabandirang gale warning sa mga baybayong dagat kang Camarines Norte, northern as in eastern coast kang Camarines Sur, northern as in eastern coast kang Catanduanes, eastern coast kang Albay, kabali na ang Rapo-Rapo Island, as in sa eastern coast kang Sorsogon. Pinapatanidan ang mga nagagamit ng mga saradit na sakyang pandagat na dahil mo na magpalao. As in inalerto man ang mga dakulang sakyang pandagat sa mga dakulang pag-alon. Ang tinatayang agwat kang temperatura, 23 hanggang 29 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 6:12 nin aga, masunod pa sin alas 5:40 nin hapon. Alidigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Yan mga tugang adetalas kay mga bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pag-aaral ni Mardila, asin Angel Mustasa sa Newsbase. Ramir Tanay, asin Marchan Madrid sa Lado Technical. Pag-asa Legazpi. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako man po si Edwin Terrol na nagsasabing mabalos kan sa inyong pag-antabay. Yan ang DCGB. Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon. Masunod na